Nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze Primo Media Rwanda. Nahe makuru agezweho. Dr Coulibaly yagaragarije mu rubanza rwa Munyemana ko FDLR ishaka gusubiramo genocide mu Rwanda. Nabinyabihu gitifu w'akarere na president wa Ibuka batawe muri yombi. Muri aya makuru turaza kumva icyo bazira. Mu karere ka Rutsiro umugabo w'imyaka 43 akurikiranwa gutoteza warokotse genocide. Na Munyarwanda yishwe n'ingunguru muri Canada. Muri Republika Demokarasi ya Kongo abasenyeri gatolika bamaganye igihano cy'urupfu Kabila yakatiwe. Umujyi wa Bujumbura wo ugarijwe na korera ku rwego abaturage babujijwe guhana amaboko mu kuramukanya. Pole wahoze ari ambasaderi wa Tanzania muri Cuba none akabasigaye nenga ubutegetsi yashimuswe. President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump we yarizwe mu rukiko nyuma yo kohereza abasirikare muri Portland. Ngizo zimwe mu ngingo z'ingenzi giza makuru ya none tariki ya 7 z'ukwa 10 kwa 2025 mugiye kugezwaho nangi Jean Dodier Kanijabo mu kanya turayarambura. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya handi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo bwo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora. Gukora reservation ya tike y'indege, gushaka visa, ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu zambere muri services zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izarizo zose, icyo bigusaba no gutekereza urugendo rwawe gusa. Ubundi ukegera Ireme Travel Agency bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa sujyayo bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment. Tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa@iremetravel.rawa. Mucuruzi ngufitiye inkuru nziza wivunika rwose kuko Swatasi irari ku bwawe iragufasha muri byose ukeneye. Wowe icyo usabwa no gukora urutonde n'ibisobanuro by'ibyo ushaka kugura byose bigomba guturuka i Dubai, amazina yabyo, ubwoko bwabyo, ingano yabyo n'umubare, hanyuma Swatasi kabigufashamo. Wivunika wishyura amatike y'indege, hoteli, umwanya n'ibindi bigenda ku rugendo rwawe kuko ayo mafaranga wayazigama. Itike y'indege yarahenze cyane, amafaranga yishyura icyumba cya hoteli kongeraho amafunguro n'ibyo kunywa, utibagiwe umwanya ndetse n'amafaranga utanga ujya kugura na kiriya. Sigaho rwose ibyo bishinge Swatase kuko uwo mutwaro yawe ugutuye. Iyi kampani zabyoroshya ikungure kurushaho maze ayo mafaranga kugarukira ari inyungu aho kuba igihombo. Mu byo tubafasha kugura i Dubai harimo imashini z'ubuhinzi, izo mu nganda, izo mu biro, imashini zimesa, izikora indi mirimo itandukanye, spare parts, imodoka, telefone, mudasobwa, amasaha ndetse n'ibindi byo mu maduka bituruka i Dubai. Akandi gashya rero nuko mbere yo kubigura tubanza kukwereka amafoto n'amashusho wakwemeza ko ari byo tukabigura. Ibi bikoresho bitumije bikugeraho hagati y'iminsi 2 n'itatu kubinyura mu ndege, mu gihe ibinyura mu bwato byo ari hagati y'iminsi 30 na 45. Swatasi yishyura atageze kuri 1/3 cyayo yose wari kwifashisha mu gihe wagiye i Dubai maze ikagufasha kwegeranya ibyo waguze no kubikugerezaho bigiye. Ushobora kutuganaho dukorera igikondo cyangwa ukatwandikira kuri 07 88 67 85 97. Gukorana na Swatasi ni ukuzigama amafaranga, umwanya no kwirinda ibikujagaraza. Mpayikaze muri amakuru arambuye duhereye kuri Dr Coulibaly wagaragarije mu rubanza rwa Munyemana ko FDLR ishaka gusubiramo genocide mu Rwanda. Umushakashatsi mu karere ka Afrika biyaga bigari Dr Bojana Coulibaly yagaragarije mu rubanza rwa Dr Munyemana Sostene ko nyuma y'imyaka 31 genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yagaritswe, abagize umutwe w'iterabwoba wa FDLR abagifite umugambi wo gusubiza abanyarwanda muri ibi bihe by'umwijima. Dr Munyemana ari kuburana ubujurire mu rugireko rw'ubujurire rw'urukiko rwa Rubanda i Paris mu Bufaransa kuva mu kwezi kwa 9 uyu mwaka. Mu 2023 yamijwe ibyaha bya genocide, ibyibasiye inyoko muntu n'ubwinjiracyaha muri ibi byaha akatirwa igifungo cy'imyaka 24. Uyu mushakashatsi yasobanuriye urukiko buryo ivanguramo n'imvugo zibibi urwango byatumye mu Rwanda haba genocide kandi ko bikomeje muri aka karere cyane cyane muri Republika Demokarasi ya Kongo no mu Burundi. Yatanze urugero ku mudepite wo muri Kongo wanabaye minisitiri w'iterambere ry'icyaro Justin Bitakwira mu kwezi kwa 7 kwa 2023 wagize ati
nubona umututsi uwo ni umunyabyaha. Muranibaza niba wabaremye atari we waremye ikibi. Sinigeze mbona ubwoko bubi nkabwo. Mu 1994 intera hamwe n'ingabo zatsinzwe bahungiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwo RPA inkotanyi yabohoraga u Rwanda. Dr Coulibaly yasobanuye ko baremye umutwe FDLR babifashijwemo na Laurent Désiré Kabila kugira ngo bice abatutsi b'abanyekongo nabo mu Burundi. Uyu mushakashatsi yasobanuriye uru rugereko ko muri iki gihe abarwanyi ba FDLR binjijwe mu ngabo za Kongo kandi ibyo biragaragazwa na raporo z'umuryango w'abibumbye n'izindi raporo. Dr Coulibaly yavuze ko mu gihe ari umugambi wo gukomeza kwica abatutsi bo mu karere, abarimo umwanditsi Charles Onana ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa na Cameroon bakomeje guhakana jenoside. Hakenewe imfashanyigisho zo kwigisha abanyarwanda baba mu mahanga indangagaciro nyarwanda. Abasenateri baragaragaza ko hakwiye gukorwa imfashanyigisho zigisha ibyiciro bitandukanye kuko byagaragaye ko mu mahanga abahaba bakwiye kumenya indangagaciro n'umuco nyarwanda. Byagarutsweho na Senateri Murangwa Ndangiza Dija, Perezida wa Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga, ubwo yari arimo kugeza ku nteko rusange ya Sena ibikubiye muri raporo ya Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga, ubutwererane n'umutekano ku gikorwa cyo kugenzura ibikorwa mu kwigisha amateka n'umuco by'u Rwanda urubyiruko rw'abanyarwanda ba mu mahanga. Senateri Ndangiza avuga ko mu biganiro bagiranye n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'ubutwererane ndetse na za ambasade n'izindi nzego zitandukanye, basanze hari uburyo bwo gutoza urubyiruko arimo n'itorero indangamirwa. Ubu buryo bakoresha ni ukwigisha urubyiruko amateka y'igihugu binyuze mu biganiro bitangwa ku minsi mikuru itandukanye u Rwanda rwizihiza, harimo umunsi wo kwibohora, kwibuka jenoside yakorewe abatutsi n'umuganura. Ikindi cyakozwe binyuze muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga nuko yagerageje kugeza muri za ambasade imfashanyigisho n'ibitabo bikubiyemo umuco nyarwanda kugira ngo bigere ku banyarwanda baba mu mahanga. Gusa muri ibi bihugu by'amahanga abanyarwanda bahatuye bagaragaje ko bagifite ikibazo cy'imfashanyigisho zibafasha kumenya ibikubiye mu muco nyarwanda n'indangagaciro. Senateri Uwera Pelagie yabajije icyo ababyeyi n'imiryango bakora kugira ngo abana bige indangagaciro za kinyarwanda kuko usanga zo zisaba ko ibintu bishyirwa mu bikorwa. Aha niho yasabye komisiyo kureba niba ababyeyi babo bana cyangwa imiryango yabo nayo bidakeneye kwigishwa umuco nyarwanda ndetse n'indangagaciro zawo ku buryo nabo babyigisha abana babo. Ati dushobora kwigisha urubyiruko nyamara n'imiryango yabo ikeneye kwigishwa. Ndumva hazarebwa uburyo izo mfashanyigisho zose zikorwa ihibandwa ku byiciro bitandukanye. Senateri Uwera yavuze ko ibijyanye n'imfashanyigisho byakorwa ariko hakifashishwa n'ikoranabuhanga mu gusakaza ibyiza by'u Rwanda. Mu bindi bitekerezo byatanzwe n'abasenateri basabye ko muri za ambasade hajya abiserukiramuco bagahiganwa mu kwerekana ibikubiye mu muco nyarwanda. Perezida wa komisiyo avuga ko urubyiruko rwifuje ko ibyo biganiro byajya bitangwa hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga ndetse n'imfashanyigisho hagakorwa umuyoboro zashyirwaho kugira ngo zibashe kugera kuri bose. Naho muri Canada umunyarwanda yishwe n'ingunguru. Landry Cyusa Rutabayiro, umusore w'umunyarwanda wari ufite imyaka 30 yapfiriye muri Canada azize impanuka itunguranye. Amakuru yemeza ko Cyusa yaguye ubwo ingunguru yamugwiraga biza kumuviramo urupfu nk'uko bitangazwa n'umunyamakuru w'Imvaho Nshya. Nyakwigendera Landry Cyusa Rutabayiro ni umuhungu wa Claudine Marie Solange nyina wa Gaga, usanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA. Cyusa yari afite imyaka 30 kuko yavutse ku itariki ya 3 z'ukwa 4 1995. Amakuru avuga mu turere tuyahereye Bugesera aho uwahoze ari pasiteri yasanzwe mu buriri bw'umugore utari uwe yapfuye. Rwigema Donatien, umugabo wahoze ari umuvugabutumwa mu itorero rya ADEPR, yasanzwe mu buriri buri mu nzu y'icyumba kimwe yari yararanyemo n'umugore utari uwe yapfuye. Byabereye mu murenge wa Nyamata mu kagari ka Kanazi. Nyakwigendera ngo yageze muri urwo rugo kuwa gatandatu ahasanze uwo mugore utabana n'umugabo ndetse bivugwa ko yari asanzwe aza kumureba bakanararana. Bigeze mu gitondo cyo ku cyumweru ngo uwo mugore yagiye mu yindi mirimo y'ubushabitsi asiga umugabo mu buriri ariko agarutse asanga yapfuye. Abaturanyi b'uwo mugore bavuga ko batazi ikishuwe wahoze ari umuvugabutumwa kuko nabo bamenye iby'urupfu rwe. Uwo mugore agarutse akabatabaza ababwira ko asanze uwo yasize mu nzu yapfuye. Umwe yagize ati bari bararanye na pasiteri ariko nta wamenye ngo yazize iki. Uyu mugore duturanye yaraje abwira uwitwa Murungi Sonia ngo ngwino mfashe kuko nasize umuntu mu nzu nzi ko abyuka nkagenda none ndi kumunyeganyeza nkabona ntanyeganyega. Abo baturanyi b'uwo mugore bashinja gukora uburaya bavuga ko uretse kubanya kwigendera bataramenya icyamwishe ariko ngo bidakwiye ko umuntu wari umuvuga butumwa apfa muri ubwo buryo yararanye n'undi mugore. Bati kwitwa pasiteri biba ari ikintu gikomeye niyo waba waravuye mu murimo w'Imana ariko izina ntiri kuvaho. Abaturanyi kandi bavuze ko nyakwigendera aho zari umuvuga butumwa muri ADEPR ariko aza kugwa ndetse n'itorero riramuhagarika bitewe n'imyitwarire itari ya gishumba ryamubonagaho. Ikindi ngo nuko nyakwigendera yari afite umugore basezeranye ariko baza gutandukana bapfa kumwe atabyaraga. Dosiye irimo Major Retired Rugamba Robert yagejejwe mu bushinjacyaha. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwashyikirije ubushinjacyaha dosiye y'abantu 6 barimo Major Retired Rugamba Robert bakurikiranwa gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko. Abantu 6 barimo Major Retired Rugamba Robert ubazwa adafunzwe barakekaho ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza. Abafunze bose bafungiye kuri station ya RIB ya Busasamana muri aka karere. Amakuru y'ikinyamakuru Umuseke cyamenye ngo nuko urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda rwatunganyije dosiye rukayishyikiriza ubushinjacyaha. Abakurikirana hafi iyi dosiye bavuga ko ibyo bari abakekwaho byafitanye
isano n'umwe mu baturage waba warakubitiwe muri ibi byo gucukura amabuye y'agaciro akajya mu bitaro. Abafunzwe bakekwaho ko aho bakoreraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hari yarafunzwe ariko baranga bakomeza gukora ubucukuzi bagacungana n'inzego zari zarababujije kandi nta byangombwa bafite. Bikekwa ko Major Retired Rugamba nawe yongeye guhamagazwa kugira ngo agire ibyo abazwa ariko warataha kubera uburwayi. Mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka muri uyu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza abantu batamenyekanye bagiye hari ahakorwaga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro batema abantu 9 mu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Gahunga ko murenge wa Nyagisozi. Icyo gihe RIB yakoze iperereza ifunga abantu batandukanye barimo Major Retired Rugamba Robert na Captain Retired Jean Paul Munyabarenzi n'abandi bakekwaho gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bunyuranyije n'amategeko. Icyo gihe aba bahoze ari abasirikare barafunguwe by'agateganyo ariko bakajya babazwa bari hanze. Imitungo yabo kandi nayo icyo gihe yarafatiriwe. Dosiye ya Major Retired Rugamba we yanamaze kuregerwa urukiko biteganyijwe ko azaburana mu mizi niba nta gihindutse mu kwezi kwa 11 uyu mwaka. Polisi ikomeza gusaba abaturage gukomeza kwitandukanya n'ibikorwa bitemewe n'amategeko bityo bagakora ibikorwa byiza bibateza imbere ariko byemewe n'amategeko. N'abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe ni icyaha gihanwa n'amategeko. Polisi kandi ikomeza gushimira abaturage bakomeza gukumira icyaha kitaraba bagatangira amakuru ku gihe kugira ngo byose bigerweho akaba ari ubufatanye bwimbitse bw'abaturage na polisi. Tukivuga kuri polisi y'u Rwanda yarashe mu cyico umusore wari ugiye guhorera urupfu rwa murumunawe. Mu karere ka Rulindo majyaruguru y'u Rwanda polisi yarashe umwe mu basore bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe bari bagiye gukora urugomo mu rwego rwo kwihorera ku rupfu rwa mugenzi wabo. Byabaye mu ijoro ry'itariki ya 5 ubwo abo basore bamenyerewe nk'abapari bari banyoye inzoga maze bahagarika imodoka ya polisi bari bahuye nayo mu nzira bayitera amabuye mu rwego rwo kurakaza inzego z'umutekano. Byakomotse ku rupfu rw'umwe muri bo wapfuye nyuma yo kugwa mu cyobo mu birombe bya Rutongo Mining ubwo yahungaga abashinzwe umutekano b'iyo kampani. Urupfu rwe rwatumye bagenzi be barimo na mukuru we bavuga ko bagiye kwiha ubutabera no kwihorera. Nyuma yo gushyinguranya kwigendera abo basore banyweye inzoga mu kabari hanyuma bashyira bariyeri mu muhanda kugira ngo bahagarike abagenzi. Bagerageza no guhiga umwe mu bashinzwe umutekano wa Rutongo Mining ariko ntibamubona. Polisi yagerageje kuburiza mu bwo bushotoranyi irasa mu kirere kugira ngo ibacogoze ariko bakomeza guteza akaduruvayo. Byarangiye umwe muri bo mukuru wa nyakwigendera arashwe ahita apfa. Inspector Police Nyasingira abakunze uvugira polisi mu majyaruguru y'u Rwanda arasaba abaturage kwirinda ibikorwa by'urugomo n'ibyo kurwanya inzego z'umutekano avuga ko ibi bituma abantu babura ubuzima kandi bikabangamira ituze rya rubanda. Tukivuga ku makuru arebana na polisi yafunze abantu bakekwaho gutema abaturage. Polisi y'u Rwanda ikorera mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye yataye muri yombi abantu bakekwaho gutema abaturage. Byabereye mu mudugudu wa Berwa mu kagari ka Gitwa ku murenge wa Tumba mu karere ka Huye ahadutse itsinda ry'abantu ritera umugore wari urimo aracuruza. Aba bantu ngo bavunnye grillage bamubwira ko azana ibyo afite avuza induru abaturanyi barabyuka maze barabakekwaho ubugizi bwa nabi batera amabuye abatabaye basubira mu bipangu. Uwabibonye akomeza avuga ko bavuye aho bajya ku rundi rugo hagira undi mugabo babona bagenda bamutera ibyuma bamubwira ko bamwica ngo ntazongere gutabara. Muri aka gace ngo hasanzwe hari abagizi ba nabi bambura amatelefone bitwikiriye ijoro kandi babimenyesha inzego z'umutekano. No mu cyumweru gishize abandi nabo batemye abantu muri kara gace. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu Majyepfo Chief Inspector of Police Kamanzi Hasani avuga ko amabanda agera kuri 6 yitwaje intwaro gakondo zirimo imihoro ibyuma n'ibibando yateye ku kabaramenagura ibirahure by'inzugi. Abaturage bumvise urusaku batabaye abagera kuri 3 muri bo bakomeretswa nayo mabandi ku mutwe no ku maboko. Polisi gihabwa amakuru n'abaturage batabaye bakomeretse bahise bajyanwa ku bitaro bya CHB kugira ngo bitabweho byihuse. Polisi yamaze no gufata abakekwaho kuba muri ayo mabandi 4 bakahakurikiranwaho urugomo, ubujura, gukubita no gukomeretsa bakafungiye kuri station ya polisi ya Ngoma. RIB ikaba yatangiye kubikora iperereza. Polisi irahumuriza abaturage bagira uruhare rukomeye mu gukumira ibyaha batangira n'amakuru ku gihe. Ivuga kandi kwigaya abakomeje kugira imyumvire n'imigirire mibi igamije guhungabanya umutekano n'ituze rya rubanda ikabibutsa ko itazigera ibihanganira kuzajya bifatirwamo wese amategeko azajya bimuhanira. Mu karere ka Nyabihu gitifu w'akarere na perezida wa Ibuka batawe muri yombi. Mugiraneza David umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyabihu, Ishimwe Samuel perezida wa Ibuka ndetse n'abandi bakozi b'akarere batawe muri yombi bakurikiranwa kunyereza amafaranga yaragenewe kubaka inzu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Abandi batawe muri yombi ni umukozi w'akarere ushinzwe ibikoresho, logistique, umuyobozi ushinzwe imibereho myiza, ushinzwe inyubako mu ishami ry'ubutaka n'abashinzwe amasoko. Batawe muri yombi igenzura rimaze kugaragaza ko habayeho amakosa mu gutanga amasoko mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kudatanga ibikoresho byose nk'uko byagenwe no kwakira inzu hatabayeho igenzura. Bivugwa ko mu nzu 17 zagombaga kubakwa byarangiye hubatswe inzu 15 kandi komite ya Ibuka niyo yari gukurikirana iyubakwa ry'izo nzu. Kugeza ubu nta kinzego zibishinzwe ziratangaza kuri aya makuru. Naho mu karere ka Karongi ibendera ry'igihugu ryari ku kagari ka Buhoro ryibwa abaharinda basinziriye. Ibendera ry'igihugu ryari rizamuwe ku kagari ka Buhoro mu murenge wa Gishyita mu karere ka Karongi ryibwe umuzamu n'abanyerondo 2 batabwa muri yombi kuko bavuga ko ryibwe mu gihe bose bari basinziriye. Abo bagabo ko ari 3 bafungiye kuri station y'urwego rw'ubugenzacyaha ya Gishyita mu gihe iperereza rikomeje kandi ubuyobozi ngo bufite icyizere ko bashobora gutanga amakuru y'ibura ryaryo.
umwe mu banyerondo bakoze mu ijoro rimwe n'abatawe muri yombi yavuze ko abo babiri bari bashyizwe ku biro by'akagari ka Buhoro ngo bafatanye n'umuzamu wasanzwe ariko bose barahagera barisinzirira. Yagize ati bakangutse ahagana saa 8 z'igicuku barebye ibendera bararibura. Umuzamu yahise ahamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Buhoro amubwira ko ibendera ryibwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari yahise atanga amakuru ku murenge batangira gushakisha ariko kugeza ubu iryo bendera ngo ntiriraboneka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gishyita Nsengiyumva Rwandekwe Songa avuga ko iryo bendera rishobora kuba ryibwe kubera uburangare bw'abo barinzi babuze gukora akazi kabo bakisinzirira. Ati turacyashakisha ku bufatanye n'abaturage ntituraribona. Kuba bagiye bagasinzira bose bakibagirwa akazi kabajyanye n'uburangare bukomeye cyane niyo mpamvu bagomba kugira ibyo babazwa. Mu makuru batanga kuri RIB birashoboka ko hari ikiza kumenyekana. Yasabye abanyerondo n'abazamu guhoza imbere inshingano zabo, uwumva atari buzishobora uwo munsi bitewe n'impamvu zinyuranye akabivuga kare agasimburwa aho gutuma abantu batekereza ko acunze umutekano kandi yisinziririye. Mu karere ka Rutsiro ho umugabo w'imyaka 43 akurikiranyweho gutoteza uwarokotse jenoside. Umugabo w'imyaka 43 wo mu karere ka Rutsiro yatawe muri yombi nyuma yo kubwira amagambo arimo ingengabitekerezo ya jenoside uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Byabereye mu mudugudu wa Nyarugenge mu kagari ka Jabiro mu murenge wa Musasa mu ijoro rishyira tariki ya 6 z'uku kwa 10 ahita atabwa muri yombi ku isaha y'isa 4 z'amanywa. Cyamakuru igihe cyanditse ko aya magambo yumvikanamo gutoteza uwarokotse jenoside yavuzwe n'uyu mugabo w'imyaka 43 yabwira umuturanyi w'imyaka 55 warokotse jenoside yakorewe abatutsi ngo yaramubwiye ati aragataburura amagufa ya nyina ngo icyamuye intambara ikagaruka ntiyabona aho yihisha kubera ko amashyamba yashize bayatema. Niyonsenga Philippe perezida wa Ibuka mu karere ka Rutsiro yabwiye ikinyamakuru igihe ko bibabaje kuba nyuma y'imyaka 31 jenoside yakorewe abatutsi hagaritswe ari abagifite ingengabitekerezo yayo. Ati nkayibuka twababajwe n'amagambo yarayabwiye warokotse jenoside yakorewe abatutsi, amagambo arimo ingengabitekerezo nyuma yo gufatwa yabyiyemereye avuga ko yabitewe n'ubusinzi. Birababaje kuba hari umuntu ugifite ingengabitekerezo nk'iriya yo kubwira umuntu gutaburura amagufa ya nyina kandi twahawe amakuru ko yamufashije kumushyingura aza aho ari. Niyonsenga yakomeje asaba abaturage kwirinda amacakubiri yageje igihugu kuri jenoside kuko nta kiza yasigiye igihugu ko abantu bakwiriye guharanira kuba umwe nk'uko babitozwa. Uwafashwe kuri bafungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha ya Ruhango mu gihe iperereza yikomeje. Mu karere ka Rusizi ho uwasozaga amashuri abanza yapfuye arohamye mu kiyaga. Muhawe nayo Elize w'imyaka 15 wigaga mu wa 6 w'amashuri abanza akaba yabanaga n'ababyeyi mu mudugudu wa Karambo mu kagari ka Cyangugu ku murenge wa Gihundwe y'akarere ka Rusizi yapfuye arohamye mu kiyaga cya Kivu. Bivugwa ko uwo mwana w'ingimbi yarohamye ubwo yari yajyanye na bagenzi be koga kandi atabizi nta n'umwambaro w'ubwirinzi yambaye. Uyu mwana abyarwa na Pasiteri Yamuri Faustin akaba yabwiye Imvaho Nshya ko yajyanye n'abana avuye gusenga ku cyumweru. Yavuze ko umwana wakigera mu mazi hagati yananiwe akarohama, abandi bana bavuga ko bagarutse gutanga amakuru nyuma yo kumushaka bakamubura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe Ingabire Joye yihanganishije umuryango wagize ibi byago asaba urubyiruko kwirinda kujya mu kiyaga batazi koga cyangwa batambaye umwenda w'ubwirinzi. Yanasabye ababyeyi baturiye ikiyaga cya Kivu kujya bakurikiranira hafi abana babo kuko ngo bagira ishyushyu ryo koga kandi bamwe batabizi bikabakurura impanuka. Mukanya aya makuru turakomeza kuyavuga hanze y'u Rwanda. Gusuzumisha imyotsi ku binyabiziga mu Rwanda byaratangiye, nyamara imiterere y'imodoka yemerera kuba idatumura imyotsi irimo n'ihumanya umwuka duhumeka. Muti kagira inkuru rero. Nibyo rwose kuko iyo myotsi iterwa no kudakorera imodoka maintenance mu buryo bwuzuye hakoreshwa amaproduit yabugenewe arimo ama additives n'amaprolines kandi ibi bituma ikinyabiziga gisaza vuba. Abafite imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai n'izindi modoka zikoranabuhanga rigezweho z'ama hybrid ndabarangira muri Auto Korea Maintenance Limited. Aha niho hari abahanga bazobereye mu gusuzuma no gukorera maintenance imodoka bizifasha kurushaho kuramba no gucukubira n'ibindi bibazo nko gushyuha, gucika intege no gutumura imyotsi bikaguhoza muri control technique. Ziga mu mwanya wawe n'amafaranga ugana Auto Korea Maintenance Limited kugira ngo bagufashe uve muri control technique uciye ukubiri n'icyo kibazo cy'imyotsi. Dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 86 20 60 54. Ikizere cyanjye mu kubaka inzu nishimiye nacyeguriye inzobere mu bwubatsi abanyamwuga kandi babizerwa. Birumvikana yuko amafaranga nateganyirije inzu yanjye ntashobora gupfa kuyatera inyoni. Nagize amahirwe yo guhura na Messi Limited. Nabasabye guhera ku mbata y'inzu y'igishushanyo ndashima. Mbabwira kumbarira ibikoresho bizayigendaho nabyo ndabishima. Navuganye n'abakiriya benshi bubakiye mbere sura n'imishinga yabo nsanga niba nta makemwa. Mu kunyubakira inzu yanjye bazayimpa baranakoze finissage jewe ngenda ninjira gusa. Abangaba si babafundi wishyura bwacya ntumenye irengero. Oya, nta nubwo bagusaba amafaranga y'umurengera ngo bisagurire. Bagenzwa no gutakisha umujyi inyubako zizaramba n'ubwiza. Messi Limited, ikigo gikora imishinga y'ubwubatsi bw'amoko yose, niba ukuriye guha icyizere. Duhamagare kuri 07 27 73 08 60 cyangwa usura ibiro byacu ku Muhima.
Makuru avugwa hanze y'u Rwanda. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abasenyeri gatolika bamaganye igihano cy'urupfu Kabila yakatiwe. Inama y'Episkopi Gatolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamaganye igihano cy'urupfu urukiko rukuru rwa gisirikare rwakatiwe aho ari perezida w'icyo gihugu Joseph Kabila. Aba basenyeri bavuze ko icyo gihano cy'urupfu Kabila yakatiwe kuwa kabiri cy'umweru gishize kinyuranyije n'indangagaciro z'ivanjiri, bashimangira ko kiri mu mujyi wo kwihorera kandi ko kidateza imbere amahoro cyangwa ubumwe mu gihugu. Bavuze ko ahubwo bashyigikiye ko haba ibiganiro bidaheza bigamije gukemura amakuba yugarije Kongo. Mu butumwa bwa video bwasomwe n'umunyamabanga mukuru w'iyi nama Musenyeri Donatien Chole yavuze ko ibiganiro bidaheza ari byo nzira nziza cyane yo gukemura impamvu muziza ya makuba no kugarura ubumwe n'amahoro muri Kongo. Kabila yakatiwe igihano cy'urupfu mu rubanza rwaciwe adahari. Urukiko rukuru rwa gisirikare rwo mu murwa mukuru Kinshasa rwamuhamije ibyaha byo mu ntambara n'ubugambanyi. Ibyaha rwamuhamije bijyanye n'ibirego ko Kabila w'imyaka 54 afashe umutwe w'inyeshyamba wa M23 wigarura ibice byinshi byo mu burasirazuba bwa Kongo birimo n'umurwa mukuru Goma w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru na Bukavu w'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Kabila yamaganye urwo rubanza avuga ko ntacyo rushingiyeho ndetse avuga ko inkiko zirimo gukoreshwa nk'igikoresho cy'ikandamiza. Kugeza ubu aho aherereye ntihazwi. Icyo gihano cy'urupfu Kabila akatiwe cyanenzwe n'umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch mu itangazo wasohoye mu cyumweru gishize, ukaba waravuze ko Kabila yaburanishijwe adahari kandi nta bungarizi mu mategeko afite. Human Rights Watch yavuze ko ibyo ari ihonyorwa ry'uburenganzira bwo kuburanishwa mu rubanza ruboneye buteganywa mu mategeko mpuzamahanga y'uburenganzira bwa muntu. Mu butumwa bw'abasenyeri ba Kongo bwashyizweho umukono na Musenyeri mukuru wa Lubumbashi Fulgence Muteba, perezida w'inama nkuru y'abasenyeri gatolika, yanasabye ko haba umuhati uhuriweho wo guca igihano cy'urupfu no gushyira imbere kubaka igihugu no gutuma haba ubusugire bwa Kongo n'imibereho myiza y'abanyekongo. Bongeye gusaba abategetsi ba Kongo, abatavuga rumwe n'ubutegetsi bitwaje intwaro n'abitwaje intwaro, imiryango itegamiye kuri leta n'abaturage ba Kongo kurwanya impamvu zinyuranye ziteza amakimbirane zituma haba umuco w'urupfu n'ibyago bikomeye by'uko igihugu kirimo gucikamo ibice. Human Rights Watch yo ivuga ko igihano Kabila yakatiwe kigaragaza neza ko bikenewe ko muri Kongo hubakwa inzego zikomeye bihagije ku buryo ziryoza abategetsi abo mu gihe cyashize n'abubu ibyo bakoze no kureka gukoresha inkiko nk'intwaro zo kwihimura muri politike. Dukomereza amakuru muri Masisi aho abarwanyi ba M23 bakozanyijeho na Wazalendo FRDC ahitwa Luke. Hadutse imirwano mishya hagati y'inyeshyamba za FCM 23 na Wazalendo ahitwa Luke muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Nkuko amakuru aturuka muri ako gace bitangaza ngo urusaku rw'intwaro ziremeye n'izoroheje rwatangiye kumvikana saa 11 z'igitondo nkuko inkuru ya Actualité ya Kadomo CD ibivuga. Biravuga ko inyeshyamba za M23 zagabye igitero ku birindiro bya Wazalendo FRDC muri Luke hagamijwe kubirukana no kwagura akarere zigenzura, ariko ntihavuga uko byarangiye. Iyi nkuru yibutsa ko hari hashize hafi ukwezi inyeshyamba za Wazalendo na FRDC bageze muri ako gace. Naho mu mujyi wa Bujumbura hadutse korera ikomeye ku buryo abaturage babujijwe guhana amaboko mu kuramukanya. Intara ya Bujumbura umurwa mukuru w'ubukungu w'u Burundi yatangaje ko ihanganye n'indwara ya korera ifata ingamba zirimo no kubuza abantu kuramukanya bahana amaboko kandi buri rugo rukagira umusarane wujuje amategeko. Mu kwezi gushize ikigo Médecins Sans Frontières cyatangaje ko korera irimo gukwirakwira vuba mu gace ka Cibitoke ko mu byumweru bibiri bya mbere by'uko kwezi abantu hafi 200 bashyizwe mu bitaro. Leta ivuga ko kuva mu ntangiriro z'umwaka abantu barenga ibihumbi aribo barwaye korera mu gihe abapfuye ari 6. Ni imibare abakurikirana hafi by'iyi ndwara bavuga ko ishobora kuba iri hejuru cyane yatangajwe na leta. Umwe mu bategetsi muri Minisiteri y'Ubuzima asubirwamo n'ibinyamakuru byo mu Burundi yavuze ko imibare y'abarwayi bakorera mu kwezi gushize kwa 9 iruta indi yose yabonetse mu kwezi kumwe mu myaka 5 ishize. Ishami ry'umuryango w'abimbye ryita ku buzima OMS igice cyaryo cyo mu Burundi giheruka gutangaza ko kubera kwiyongera kw'abarwayi bakorera muri Bujumbura na Cibitoke ririmo gufasha gutanga no gushinga amahema ku bitaro bya Prince Jean Charles Bujumbura kugira ngo bibashe gukomeza kwakira abarwayi. Amakuru agera kuri BBC avuga ko ibi bitaro mu minsi ishize byari byugarijwe n'umubare munini w'abantu byakira bafite ibimenyetso by'iyi ndwara. Itangazo ry'umukuru w'intara ya Bujumbura Aloyizi Ndayikengurukiye yavuzemo ko urugo rwose rusabwa guteganya amazi meza n'isabuni byo gukaraba. Ni mu gihe ariko muri uyu murwa mukuru ashize igihe kinini abahatuye binubira ubuke bw'amazi atangwa na Regideso. Mu cyumweru gishize mu nama yahuje abategetsi batandukanye bashinzwe ubuzima bagaragaje ko hari ikibazo cy'abaturage badafite imisarane mu ngo zabo bigatuma bituma aho babonye nkuko ibinyamakuru byo mu Burundi bibivuga. Iyo myanda bavuze ko iruhukira mu nzuzi hanyuma kubera ubuke bw'amazi meza abantu bakavoma amazi muri za nzuzi, amazi mabi ari mu mugera wa korera. Ndayikengurukiye umukuru w'intara ya Bujumbura mu itangazo rye yasabye Regideso gutanga amazi cyane cyane ku mavomo rusange. Ikigo cy'ubumwe bwa Afrika cyo gukumira indwara Africa CDC kivuga ko abanduye korera muri Afrika bitezwe kurenga 300 kugera mu mpera z'uyu mwaka, inshuro 3 ugereranyije na 2022. Iki kigo kivuga ko iyi ndwara kuri ubu irimo kwica ku kigero cya 2.1%, umubare kivuga kuri hejuru yo ari witezwe. Africa CDC ivuga ko korera yiyongereye vuba vuba mu Burundi ndetse no muri Chad, hakabaho hari n'ikibazo cyo kugera no kugeza ubufasha mu bice byibasiye. Ni mu gihe kandi iyi ndwara ngo ikomeje kuboneka muri Sudani nubwo yagabanutseho 40%, ariko ngo ubwandu bwayo buracyagaragara. Mu guhangana no gukwirakwira kw'iyi ndwara intara ya Bujumbura ibwira abaturage ko bibujijwe gutembereza ibi. Mu guhangana n'ikwirakwira ry'iyi ndwara intara ya Bujumbura yabwiye abaturage ko bibujijwe gutembereza ibifungurwa bihiye ku mihanda kandi ko abarekurira imyanda iva mu misarani mu miferege bazahanwa n'amategeko.
Dukomereza amakuru muri Tanzania aho Humphrey Polepole wahoze ari ambasaderi wa Tanzania muri Cuba ariko kuri bakaba basigaye nenga ubutegetsi yashimuswe n'abantu bataramenyekana nkuko byatangajwe nabo mu muryango. Umuvandimwe wa ambasaderi Polepole yatangarije BBC ko yashimuswe mu masaha y'igitondo cy'ejo kuwa mbere bamusanze aho yari atuye mu mujyi wa Dar es Salaam. Yavuze ko yagiye iwe aho yari atuye asanga urugi rw'inzu rwamenaguritse, insinga z'umuriro w'amashanyarazi zacagaguwe ndetse hari n'amaraso menshi mu nzu. Amashusho yafashwe agakwirakwizwa no ku mbuga nkoranyambaga yagaragaje ko aho yashimutiwe hari huzuye amaraso. Umuryango wa ambasaderi Polepole watangaje ko wahise utanga ikirego nyuma yo kugera mu rugo rwe mu gihe umuyobozi wa polisi ya Dar es Salaam Jumani Mulilo yavuze ko bari gukurikirana iby'iryo shimutwa kugira ngo bamenyekane icyabaye n'ababigizemo uruhare. Umuvugizi wa polisi y'igihugu David Musime yemeje ko babonye ayo makuru yasakaye ku mbuga nkoranyambaga bakaba batangiye iperereza. Ambasaderi Humphrey Polepole yeguye ku mirimo yo kuba ambasaderi mu ntangiriro z'uyu mwaka nyuma yo kunenga leta ku mugaragaro avuga ko atashoboraga gukomeza gukorera ubutegetsi budaha agaciro ubutabera, amategeko n'amahame y'itegeko nshinga. Isiraheli yo kuri uyu wa kabiri iribuka igitero yagabweho na Hamas cyahitanye abagera ku 200,000. Kuri tariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 k'umwaka wa 2023 abarwanyi ba Hamas barenze umupaka wa Isiraheli na Gaza wari urinzwe cyane bagaba igitero ku baturage baturiye umupaka ndetse no kubari mu iserukiramuco rya muzika rya Nova. Kuri uyu wa kabiri ahantu hatandukanye muri Isiraheli yateganyijwe ibikorwa byo kwibuka ariko abantu benshi bo bateraniye habereye iryo serukiramuco rya muzika kugira ngo baririre ababo bahiciwe. Inshuti n'abavandimwe benshi bacecetse umunota umwe maze bacana buja aho hantu hiciwe abantu 370 nk'uko DW yabitangaje. Muri icyo gitero muri rusange abantu bagera ku 200,000 barishwe naho 251 bafatwa bugwate. Icyo gitero cyakurikiwe n'intambara yo kwihorera n'ubu igikomeje muri Gaza. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Trump yarizwe mu rukiko nyuma yo kohereza abasirikare muri Portland. Leta za California n'iya Oregon zareze ubutegetsi bwa Trump mu rukiko kubwo gufata icyemezo cyo kohereza abasirikare 200 mu mujyi wa Portland. Iki gikorwa gikurikiye imyigaragambyo yabereye mu mijyi itandukanye Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaganaga uburyo Perezida Trump akoresha mu guhagarika abimukira no gukoresha ingabo mu bikorwa by'imbere mu gihugu. Guverineri wa Leta ya California wo mu ishyaka ry'abademokrate Gavin Newsom yavuze ko iki gikorwa ari ugukoresha nabo ububasha umuntu ahabwa n'amategeko. Urukiko rwa Oregon rwahise rutegeka ko abasirikare bahagarikwa by'agateganyo kugeza nibura ku itariki ya 19 z'uku kwezi mu gihe urubanza rukomeje. Trump we yatangaje ko kohereza ingabo muri uyu mujyi ari ngombwa kuko Portland iri mu bibazo bikomeye ariko abayobozi bo muri uwo mujyi bagahakana ibi bavuga ko nta bibazo bihari. Izi mpaka zagaragaje kutumvikana hagati ya leta zimwe na guverinoma ya Trump ku bijyanye no gukoresha ingabo mu gihugu imbere mu gihe imyigaragambyo ikomeje kwiyongera mu mijyi irimo Portland, San Francisco, Denver ndetse n'iyindi. Bakunzi wa Primo Media Rwanda, inkuru ya Trump warizwe mu rukiko nyuma yo kohereza abasirikare muri Portland niyo dusoreje amakuru ari kugarukaho kuri aya manywa ariko mbashimira ko mwana mudukurikiye bararikire komeza kureba ibindi biganiro bikuru urubuga mugira amahoro. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu n'umuziba. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima.